animas a desobedecer tus órdenes. Revise el casco, recupera las naves y nada más. Olvida a Atriox. Iré a mirar. Si conseguimos unas cuantas recompensas. ¿Qué podría salir mal? Voridus, escucha. Si le fallas una vez más, tratando de probar tu valía, yo no podré salvarte el pellejo. Y nos aplastará el cráneo a los dos con su mazo. Tranquilo, hermano. Te preocupas demasiado. Les dije que no entraran. Por un motivo. Aseguren la brecha. Ahora limpien su mugrero. Estaré esperando cuando terminen con todo.